Mibhiyozo imincili ngakumbi kwabaphila nokukhubazeka oku kungenelela okubaluleke kakhulu ezimpilweni zabantu abaphila nokukhubazeka. Indlela yokuhamba nokufikelela kwizakhiwo zikarhulumente iba ngumngeni omkhulu ngakumbi ezilalini. Njengabantu bese-Siyanda Resources, isikhalo sabantu baseNyandeni ukuthi abantu abadala abakhubekile they needed uncedo ngama-wheelchairs, so we had to step in and ukuthi sibone ukuthi singakunceda kanjani. For the last few years we are training, we get sponsors from the BBE companies to sponsor people living with a disability, and in the Eastern Cape we are trying in the rural areas especially to train them in computers, IT end user, business admin, also in retail, and that is what we are trying to do. Abantu abaphila nokukhubazeka bafuna amasebe karhulumente angenelele ngokupheleleyo ekuhlanguleni imeko yabantu abaphila nokukhubazeka. Kakhulu singavuya ke ukuba mayikinqwale idepartment yakwa health ikizama ukunqwala kulento inezixhobo zokuhamba kubantu abakhubazekileyo. Abo bathe baxhamla kwezi zitulo bathi bonwabile. Yo, andazi noma ndithini, ndonwabe kakhulu kuba ngoku ndiphumle ekupushweni ngabantu, ndimane ndicela abantu ndizokuya nalapho ndifuna khona ngoku. Urhulumente uthi uneenkqubo ezicacileyo zokuncedisa abantu abaphila nokukhubazeka. Banemicelimngeni emininzi, eminye imicelimngeni zindlela ezibasa kule ndawo bahlala kuyo nokuthi baye kwindawo ene-public transport. Eyesibini yile yokuba ufumanisa uba emakhayeni abo abamkelwa ncam. Sinoxanduva ke ngumasipala waseNyandeni ukuba sibenze abantu baqonde into uba aba bantu ngabantu abafuna ukukhathalelwa. Ase-Owartambo nase-Alfrenzo inabantu abaninzi abaphila nokukhubazeka. Ndinkululeko Nyembezi, Izindaba ze-SABC, eLibode.